أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхина-кх вайна: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийманан 70 масех дакъа ду аьлла. «أفضلها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق». Царах иза декъош а уггар хьалхарниг, уггар сийлахь дерг, уггар дезаниг иза ду хьуна, «لا إله إلا الله» бохург. «لا إله إلا الله», шена Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а ма вац, АллахӀ Дела цхьаъ ша воцург аьлла, и тоьшалла дарий. Уггар лахара дакъа ду шуна, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъахь, нах дӀасалелачу меттехь охьайоьжна хила йолуш йолу хӀума ахь дӀаяккхар, къохцалг долуш дегӀ, къохцалг хуьлийла иза, тӀулг хуьлийла иза, я га хуьлийла иза. «والحياء شعبة من الإيمان». ТӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дакъош юккъехь къаьсттина хьакъастий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь бехк иза, стаг эхь бехк долуш хилар ийманах а цхьа дакъа ду аьлла. Бусалба вежарий, дӀадаханчу хутбангахь вай дийцира, 12-гӀа дакъа дийцира вай, иза дара, АллахӀ Далла тӀе бох биллар дара-кх иза, хьакъ ма-дду. АллахӀ Далла тӀе бох муха биллар бац, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху-кх, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу адамаш а, жиннаш а, шайн массо а коьчаллиций, шайн ницкъаций а, уьш гулбелла, уьш гулбелла, шайн бегге ницкъ хьа а гулбина цара, хьуна цхьана хӀуманца пайда бан уьш гӀоьртича а, АллахӀ Дала яздинчул совдаьлла пайда царна балур ма бац хьуна. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и адамаш а, жиннаш а шайн массо а коьчаллиций, шайн массо а ницкъаций гулбелла хьуна цхьана хӀуманца зе дан гӀоьртича, цара хьуна зе дийр ма дац хьуна, АллахӀ Дала хьуна яздинчул совдаьлла бен. «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Къоламаш дӀаайбина ду хьуна, тептарш дакъаделла ду хьуна, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела АллахӀ Далла лиънарг бен кху латта букъ тӀехь хир долуш дац, бусалба стагана хаа деза, рицкъанца хуьлийла иза, кхидолчуьнца хуьлийла иза, ша дерриге а Делан пурбанций а, Делан лаамций, Делан кхоьлаций дуй хууш, бусалба стаг дог тешна волуш, эцу АллахӀ Далла тӀе бох бина хила веза-кх. Тахана вай дуьйцур ду, хьаьж деккхал хила йолуш йолу хан герга а йолу дела, билгалдаьккхи вай тахана, аса декъошех цхьа дакъа иза хӀун дара те аьлча, хьаьж дехкар дара-кх. И хьаьж дехкар боху-кх бусалба динехь хиларе, хьайн ницкъ кхочуш валахь а, хьайн аьтто а балахь а, аша хьаьжийн цӀа вахар иза а, ийманан декъошех цхьа дакъа ду иза. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Шен хьакъ ду-кх иза, боху сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала, шен дуьхьа хьаьж дехкар, нагахь санна цига ваха ницкъ а, аьтто болуш валахь а. «وهو أحد أركان الإسلام», хӀо ислами динан рукнашех цхьа рукн ю иза, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ягар йина-кх исламан рукнашех цхьаъ ю иза. «بني الإسلام على خمس», аьлла-кх. Бусалба дин пхеа хӀуманна тӀе доьгӀна ду-кх, пхиъ богӀам бу цуьнан, пхиъ рукн ю цуьнан. Хьалхарниг шахӀадат ан ла илахӀа иллаллахӀ ва анна Мухьаммадан расулуллахӀ. Ахь тоьшалла дар ду хьуна, шена Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа АллахӀ Дела воцу кхин цхьа а ца хиларций а, иштта и Мухьаммад цо ваийтина цуьнан элча хиларций а. И шиъ шахӀадат далдарий, ва икъамис-салати, АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу и фард ламазаш дуьззина кхоччуш ахь кхо дарий, ва итаиз-закати, хьайн даьхненгахь нагахь санна хьоьгара закат догӀуш хьолехь хьо валахь, хьайн даьхнех закат ахь дӀадаларий, ва савми Рамадан, мархи батте хьо ваьллехь а, хьайн могушалла а елахь а, и мархи бутт ахь кхабарий, ва хьаджжил байти ин истатаӀа илайхӀи сабила. ПхоьалгӀа дагарди вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цига ваха могушалла а йолуш, цига ваха аьтто а болуш хьал нагахь санна хьайгахь далахь а, хьаьж дехкар ду хьуна аьлла. ووجوبه مرة واحدة في العمر, хьайн дахарехь хӀорранна вайна цкъа цига дахар важиб хила тӀедоьжна ду-кх. Делан элча вара боху Абу ХӀурайрас дуьйцу, шайна хьехам беш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا», бохуш. ХӀай нах, бохуш, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь бетташ хутба деш вара, хьехам беш вара иза. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хьаж дехкар тӀедиллина шуна, фарз дина тӀедиллина шуна хьаж дехкалаш. فقام رجل فقال: أكل عام يا رسول الله؟ Цхьана къонахчо цу тӀе хьала а айбелла элира: Делан Элча, хӀора шарахь дуй и фарз аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ца делира цуьнга. ШозлагӀа а элира цо: Делан Элча, хӀора шарахь дуй и фарз хьаж дехкар аьлча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шозлагӀа а вист ца хилира. КхузлагӀа а элира иза къонахчо, юха кхузлагӀа хаьттира цо. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم». Ша ду аьллехьара, фарз хила тӀедужур ма дара шуна хӀора шарахь хьаж дехкар, тӀаккха шу ницкъ кхочур ма бацара аьлла. ТӀаккха цо элира: «ذروني ما تركتكم». Ша шаьш шу мел дуьту Ӏадда, шега совна хеттарш ца деш Ӏад виталаш, баккъала а, шуьлла дӀахьалха дӀадахана хилла долуш долу умматаша хеттарш тӀех дукха дар бахьана долуш шайн пайхамаршка. Вукху доцу хеттарш дукха дар бахьана долуш, цул тӀаьхьа церан барт ца хилар бахьана долуш, хӀаллакьхилла шуна уьш, эцу балхо хӀаллакбина бу шуна уьш. «فإن أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم». Нагахь санна цхьана белхаца ша шуьга омра дахь, хӀара бохк белаш аьлла омра дахь, шайн ницкъ ма бу и бохк кхочуш белаш. «وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه». Амма ша мегар дац аьллачул тӀаьхьа, иза Ӏад диталаш. Ша тӀедиллина хилла долуш долу хӀума боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн ницкъ ма бу кхочуш делаш, амма ша нехь дина Ӏад дита аьлла хилла долуш долу хӀума шайн ницкъ ма кхоччу Ӏад ма диталаш ца аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша нехь дина хилла долуш долу хӀума иза хадам бина Ӏад диталаш аьлла. Хьаж дехкар, Ӏумра дехкар, цуьнан пайданаш тӀех дукха бу. Царах цхьаболуш болу пайданаш буьйцур бу вай. Уггар хьалха хьаж доьхкуш хилла волуш волу стагана хаа деза, цул хьалха ша дуккха летийна хилла долуш долу къинош, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цуьнга гечдеш хилар нагахь санна, цӀенна АллахӀ Дела реза вархьама, и циге воьдуш валахь. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, ва Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أتى هذا الباب فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه». ХӀокху хьажийн цӀа веанарг мила валахь, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь цхьа а къа долуш хилла долуш долу шегара хӀума а ца долуьйтуш, маттаца хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, цигахь Ӏалаш вала везаш хилла долуш долу белхаш хуьлийла иза, шегара цхьа а ледарло а ца йолуьйтуш, цигахь цхьа а къийсамаш а ца беш, АллахӀ Дала ма боху шен хьаж дихкина, цӀа веана хилла волуш волу стаг вогӀур ма ву хьуна цӀа, къиношех цӀанвелла а волуш, дуьнен чу долуш хилла долуш долу и бераш шен тӀехь къинош муха дац, и муха цӀена ду къинойх, эцу кеппара къиношех цӀанвелла цӀа вогӀур ма ву иза. Цундела боккхина хетам бу хьажийн цӀа воьдуш хилла волуш волчу стагана, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала беш, делахь, вай хьаж доьхкучу хенахь, бусалба вежарий, гӀопал хуьлу-кх эцу белхах. «فلم يرفث ولم يفسق» ма аьлла Делан Элчано. Иштта къиношех цӀанвина хьо юхавала лаьаш валахь, Делан Элчано билгал ма даьккхина цигахь, хьайгара цхьа а къа ца долуьйтуш, хьайгара цхьа а ледарло ца йолуьйтуш, и чекхваллалц мотт Ӏалашбарца хуьлийла иза, кхидолуш долчу хӀуманца хуьлийла иза, Ӏалаш а луш, дуьззина дина хилла долуш хьаж ду цига дуьйцург. Амма вай дӀадаханчу хенахь вай хӀун до те аьлча, валлахӀи, бакъ ма ду иза, гӀийбаташ деш нах ма хуьлу вайна цу юкъахь. ГӀийбаташ ма до вай цигахь, цхьацца ледарлонаш ма лелайо цигахь. КаӀбан чохь дукха нохчий хила ма ца хуьлу. Дукхах берш бегге садоӀуш хуьлу вай, Ӏибадатангахь ледар хуьлу вай, дуьххьале шин-кхаа денахь къа а хьоьгий, цул тӀаьхьа мелла вай мархи баттахь вай деш хилла долуш долу терахь ламазаш санна. Дуьххьара цхьана кӀирнахь къа хьоьгу вай, цул тӀаьхьа дерриге маьждигаш дасло вай. Цундела иштта боккха некъ эцна араваьлла хилла волуш волу стага, цо шена араволчу хенахь дуьйна Ӏалашо хӀотто езаш ю-кх, садаӀар хир ма дац ца цӀа валлалц, АллахӀ Далла сужуде вогӀур ма ву, хьалавер ма вац ша, КаӀбан чунна аравер ма вац ша, цхьа а мотт эладита я гӀийбат шайгара цхьа а ледарло ялуьйтур ма яц аса аьлла, оцу ниятца аравалахь. АллахӀ Дала тавфикъ лур ма ду санна. Оцу ниятца ара а ваьлла, оцу ниятца чекхваьлла цӀа вагӀахь, ша дуьнен чу волуш санна, къиношех цӀанвина а волуш, АллахӀ Дала шегара массо а къинош гечдина а волуш, цӀа а вогӀур ма ву иза. Иштта ялсамане чу вахар бахьанашех цхьа бахьана ду-кх иза хьажийн цӀа вахар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». Ахь Ӏумрат дихкина, юха шар юха Ӏумрат дихкичи, цу юкъахь дина хилла долуш долу къиношна каффарат ма ду и Ӏумрат дехкар аьлла. «والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Амма дехка ма-дезза, хьакъ ма-дду ахь дихкина хилла долуш долу хьаьжжа, цуьнан бекхам ялсамане бен ма бац, элира вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «الحج والعمرة ينفيان الفقر والذنوب». Иштта хьаьж-Ӏумрат дехкар доккха беркат ду иза, шегара къелла дӀайоккхуш, беркат тӀедоуьйтуш, къинош охьаэгош Ӏибадат ду-кх иза. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «تابعوا بين الحج والعمرة». Ӏумрат доьхкуш, юха хьаьж хан тӀекхаьчча хьаьж доьхкуш и бохам белашний, бакъдолуш эцу шина Ӏамало, эцу шина Ӏибадато стагех къелла дӀайоккху шуна, цуьнгара къинош дӀа а доху шуна. Иштта аса пайданашех ду хьуна, и хьаьж дехка араваьлла хила волуш волу стаг Делан Ӏуьналлехь и волу дела. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «ثلاثة في ضمان الله عز وجل». Цхьа кхоъ Делан Ӏуьналлехь ма ву. АллахӀ Дала Ша Ӏалаш веш, Цуьнан Ӏуьналлехь ма ву иза аьлчи, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аса кханнах вуьйцу: «ورجل خرج حاجا». Аса кханнах цхьаъ хьаьж дехка араваьлла хила волуш волу стаг, иза АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ма ву иза. АллахӀ Делан хьошалла вахар, АллахӀ Дела волчу хьошалла вахар муха хета шуна, бусалба вежарий? Хьо хьаьж дехка араваьллачу замангахь АллахӀ Дела волчу хьошалла воьдуш ву хьо. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «الحجاج والعمال وفد الله». Хьаьж дехка арабевлларш, Ӏумрат дехка арабевлларш АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа боьлхуш ма бу уьш. «دعاهم فأجابوه». Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала фард дина кхайкхира уьш хьаьж дехка а, Ӏумрат дехка а, жоп делира цара. «وسألوه», цул тӀаьхьа а баьхкина, АллахӀ Деле дийхира цара, «فأعطاهم», АллахӀ Дала жоп делла дала а делира царна. Цундела цига вахар а, АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа воьдуш вуй хаа деза ша цига воьдучунна. АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа зиярате воьдуш ву иза, цигахь дехчи, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала жоп луш ду-кх цунна, нагахь санна Ӏалаш веллехь иза, вочух Ӏалаш луш, цӀена и чекхваьлчахьана. «الحج من أفضل الأعمال». И хьаьж дехкар Ӏамал-Ӏибадатах уггар деза Ӏибадатех ду иза. Делан Элчане хаьттина хиллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أي العمل أفضل يا رسول الله؟» ХӀай Делан Элча, Ӏамал-Ӏибадатах уггар еза Ӏибадат дийцахьа шега аьлчи, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إيمان بالله ورسوله». А хьакъ ма ду, АллахӀ Деле ийман диллар ду-кх. Эцу АллахӀ Делах хьо тешар ду-кх, цул тӀаьхьа Цо ваийтина хила волуш волчу эцу Элчанна муьтӀахь хьо хилар ду-кх аьлла. Цул тӀаьхьа муьлхарг ду Ӏибадатах уггар дезниг аьлчи, цул тӀаьхьа элира: «Делан дин айба гӀерташ ахь къахьегар ду-кх», аьлла. Кхуззалц хаьттира эцу къонахчо: «ХӀай Делан Элча, цул тӀаьхьа долуш долу Ӏибадат уггар дезниг дийцахьа», аьлчи, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «حج مبرور», баккъала хьакъ ма ду дина хила долуш долу хьаьж ду хьуна аьлла. Цундела и хьаьж дехкар чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Хьаьж дехка ара волуш хила волуш волчун сагӀа далар чӀогӀа деза лаьрра-кх. Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀазоте воьдучу хенахь а, цуьнан оьшуш хила долуш долчу хӀуманна даьхни охьадиллина санна, оццул деза лаьрра а, хьаьж дехка ара волуш хила волуш волчун шен даьхни кховдадар, цуьнан накъосталла дар а. «النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله ب700 ضعف». Хьаьж дехка ара волуш хила волуш волчунна шегара даьхни а делла, цунна гӀо динарг милла валахь а, 700 сов даьккхина, Делан некъа тӀехь сагӀа делла санна, ял ма ю цунна. Амма, бусалба вежарий, цхьаболчара хьаьж дехкар тӀаьхьа тоьтту-кх. ТӀаьхьа тоьтту цара, хӀинца хьалхе ду шена хьаьж дехкар, олу цо. ХӀинца хьалхе ду шена олу, хӀунда аьлчи цхьацца Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманашна цу тӀе тӀадам билла цунна ца лаьа дела. ХӀунда аьлчи цхьацца хӀума шен дегӀан лаамаш болу дела. И тӀадам билла ца лаьа цунна, цундела хьаьж дехкар тӀаьхьа тоьтту цо. Бакъо юй те цунна, шен ницкъ кхаьччул тӀаьхьа хьаьж дехкар тӀаьхьа тетта аьлчи, бакъо яц цунна, бусалба вежарий, хьаьж хьан ницкъ кхаьччул тӀаьхьа сиха кхочуш дан дезаш долу дела. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تعجلوا إلى الحج», хьаьж дехкар сихо елаш. «فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له», шун цхьанне ца хаьа шуна, шена тӀе хӀун Ӏотталур ду. ХӀокху шарахь хьаьж ца дехчи, юха шарахь хьуна тӀе хӀун Ӏотталур ду, цхьанне ма ца хаьа вайна, я лазо там бу вай, я сакхт дис там бу вай, я меттахь дис там бу вай, я кхалха там бу вай, я могушалла дӀаяьлла там бу вай, я аьтто ца хилла там бу вай, я эцу воьду некъ дӀакъовлабалла там бу вай, хӀун хила тарло, цундела хьаьж дӀатетта дезаш дац, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ницкъ ма-кхаьччинехь сиха кхочуш делахьний и аьлла дела. Кхечу хьадисангахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж дехка лууш волчо сихо йойла. Сихо йойла цо, бакъдолуш, хьо цомгуш хила тарло хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я хьан тӀехууш хила йолуш йолу хӀума хьоьгара дӀаяьлла хила тарло хьуна, я кхин схьа хьашт тӀе а деана, хьо юкъара вала хила тарло хьуна. Цундела сихо елахьний хьаьж дехка. Кхечун тӀера дехкар шен могушалла яцахь а, кхечун тӀера дехкийтар цуьнан бух буй те аьлча, цуьнан бух бу-кх нагахь санна, хийла хуьлу-кх вай даьӀахк нах а, цига баха аьтто бу церан, делахь цига баха могушалла яц церан. Цара хӀун дийр ду те аьлча, шайна цхьаъ билгал а ваьккхина, цуьнан дала дезахь даьхни а делла, шена тӀера хьаьж доьхкуьйтур ду цо, я кхелхина валахь, цуьнан тӀера а дехкийта а мегар ду иза. Цхьа зуда тӀееара вайн Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «Хьай Делан Элча, шен да тӀех воккха хилла шен да. Хьаьж дехка хан, хӀинца тӀехь ийман диллина цо, хьаьж дехка тӀех воккха ву иза, говрана тӀехиъча, эцу говрана тӀехь ца лаьттало иза, ницкъ дӀабаьлла ву иза. Ша цуьнан тӀера хьаьж дехка мегар дарий?» аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мегар ду хьуна цуьнан тӀера хьаьж дехка аьлла дела. Веза волуш волу АллахӀ Дала эцу хьаьжиза даха пурба лойла вайна, цигахь Ӏамал-Ӏибадат дан пурба лойла вайна, цигахь ялсамане егӀа а, эцу АллахӀ Далла сужуде а егӀа, цигахь делха пурба лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.